Hinkhe guys, norok nugwi mankha na ang tabuk kaisa jaga thangwi tongo, norok nai tongdi paiyasak ani video no. Puila ang phai happaikha M Bazar o shopping khaina bagwi, hinkhe M Bazar tabuk dress nai tongo, norok nai tongdi tamo tamo dress tong, bahai rokom naithok sitra norok nugwi manai. Puila no ang nainai long skirt, long skirt naithokjago ang khe long skirt katok kaina haiphano nai nainai ta naithok nukha khe twlangnai hinwi uansuk tongo. Hinkhe kaisa phano naithokjakliya ang, hinkhe ang long skirt twlangliya, tabuk tei kisa jaga thangwi nainai. Sitra marok se hinkhe ang tamo khainai tola ongkhorwi thangsinai haino hai chwrairokni tola o hinkhe chwrairokni banta mano, chwrairokni thumjaknai rirok joto. Hinkhe ang chwrairokni manwi tongmani jaga puila nainai ang toys nainai chwrairokni kom dam dam nugwi hinkhe ba. Mani dam khe 125. Naithok khe sibla hinkhe ba dam kom ta sibi chicken. Haiphano ang naiya se hai nai naikha ta. Sob sob tongthok hinkhe ba. Hinkhe tabuk thangwi tongo ang chwrairokni dress frock tongmani jagao. Chwrai bwsarokni frock bwsa bwsa. Mo dress colour no khe naithokjak, haiphano naithokjakya ang frock rok. M Bazar guriman mo frock kaisa naithokjak chwrai bwsani banta. Ani dada ni bwsajwkni bagwi kaisa frock twlangna hinwi uansukmani. Omo belai khe naithogo, haiphano mo bini saka chakya wngnai. Moni dam khe 799, mar khe naithogo, ribo ekdom soft quality kaham, haiphano twlangya ang, frock ta tubudi hinwi sao. Kaisa phano dress naithokjakliya ang guriman tongo. Kaisa phano manliya hinkhe tabuk ang oroni thangsinai hinwi uansuk tongo. Chwrai bwsarokni frock rokno hai romwi nai ang. Khe ang thangsinai tabuk tei kaisa jagao. Tabuk hinkhe ang tei kaisa jaga phaikha Style Bazar o. Style Bazar o norok nai tongdi tamo tamo tong. Dress rok bahai rokom. Ang tabuk bisingo thangwi tongo, nai tongdi norok paiyasak ani video no. Bikash. Oro jaga o hinkhe chwlarokni dress, hinkhe bwrwirokni dress hinkhe swkao kana nango. Hinkhe ang khe tabuk swkao ma thangnai bwrwirokni dress naina bagwi. Sokphaikha ang bwrwirokni dress tongma jagao. Oro bo same, amtwi no nugo ang dress kaisa phano naithok nukya. Kurti rok mangse oro hinkhe kaijak rok chummani. Omo dress rok khe naithok naithok mano mo jagao. Tamo khainai bo sari phano nai naigra. O sari no hinkhe mar khe naithokjakha ang. Mo sari colour ani favorite colour se yellow colour. Mo sari no khe mar khe naithokjak, haiphano twlangya ang, tamo khainai ba sari no. Amtwi dress rok no kaina ang ekta phano naithokjakya dress. Choice ni ekta phano manliya, uanai tongkha ang rang magana khainai phaimani gari bhara magana khai hachalmani. Naimang naimang kobor cholinai kha, bokhorok mihimwi thangkha, tamo khainai tabuk ang uansuk tongo. Twlangya hinkhe bo, kaisa phano twlangya hinkhe bo lama hachalmani phaimani loss, gari bhara magana khainai, teibo lengsukha himte himte. Palazzo rok tamo khainai ba morokno pujani dress nana hayo hinkhe ba haya da na. Mo kurti no kaisa naithokjakha ang. Mo kurti khe ani favorite colour se mo. Mo colour simi naithokjago ang. Haiphano twlangya amtwi kurti ani oro tongo. Morok teisa kisa naithokma hai nugo, haiphano mo teisa twlangwi nogo twlang sukna nango bejal. Joto kurti mamang se. Erokom, erokom oibo. Mo kisa naithok, mo colour no kisa naithokjak, ang chini kok bai khe twi rinai colour hwnwi tamano. Tini khe ang gurilang gurilang se. Kaisa phano dress rok bo manliya ang naithokma. Kaisa buksa se ma phiyokjak ang tini. Mo colour mo kisa hai. I colour no khe naithokjakma bagwi haino hai ma rong bokha ang. Tamo khaina khe pala se manliya. Mo kurti naithoka. Kurti no naithokjaya, mo colour naithokma bagwi se. Abo colour khe naithok. Khe gurimang gurimang pura naibaisukha tei tamo khainai thangsinai kha nogo ang. Tata, bye bye.